Vatandaşlarımızğa, bizlerge böyle bir ruh köterüv olur edi? Başta bir endi oldı olacaq Ukraina devleti Meclisi tanınsa yahşı olur edi. Bunı endiki em geç qalıyıq, em çoqtan yapmaq kerek edi, o yapmay bugünece. O iş alındır, yani platforması ya yahşı platforma da olsa bile, ya onda Meclis ayrı bir organ olaraq iştirak etmese, o nasıl olur, Qırım aqqında laf olacaq. Onıñ içün eñ birinciden temsilci organımızı, teşkilâtımızı qabul etse, tanısa, bundan o büyük bir, o yahşı olur edi. Amma onı o yapmay. Yapmay. Belkim de o beklidir, belkim o organ yavaş, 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 işte mına adamlarnıñ yaşı keçi, bir şey eti, mandatı belkim bir şey olacaq da soñ ana öyle. Soñ status, milletimizniñ statusı yoq, Meclisniñ statusı yoq. Birinci olar o şeylerden ebet yapmaq kerek edi o çoqtan, mına bugünece yapılmay o şeyler, olar. Soñ qabul etilgen eken bir şeyler, qanun bu ARKda, bu Qırımnıñ Bölgeler işte yañıdan baqılacaq, mına 14 edi, ya şeerler edi, şimdi tikaran başqa olmaq kerek emiş. Onıñ adları gene qaldı eskicesine, eger de Ukraina tikaran bizi köz ögüne alsa edi, olar da bizim meclisten laf etip adlarını tüşünmek kerek edi. Mına Hurman mı ne mı bir eki qaldı işte bizim millet, bizim dilimizde, bizim işte adları biz olğan kibi, amma ondan soñ demek ep eskice qaldı. Soñ ne farqı bar Ukrainanıñ baştaki Ukrainadan ya Rossiyadan? Onıñ içün bu yerde men bilesem. Yani toponimika meselesini deysiz. E, toponimika meselesi. Nasıl edi öyle qaldırdı, daa daa muşkül çünki yañıdan qabul etti onu, ya öyle eskicesini qaldırıp. Onıñ içün Ukraina, o ayrı bir laf Ukrainadan. Ya umumen alğanda nasıl?